Ashe oleng. Ayieu ake najo ore toonkarn Kaji Joel Aroo le Nasieku naiunga mkono enteam e Pentagon ole Ntutu nchere lomaasai omaishari pookin 3 olapa le 8 enkang e CEO Tolasiti kipuo aisho Enkai enashe nikipuo aisho ole Ntutu enashe tenkaraki nishoo CEO Ole Kargoli olorika amu ore ilo orika naa ololosho. Nikipuo ajoki ashe tenkaraki imbaa supati nintaasa yiok tolosho, nikipuo arrep CEO amu ore ina olong naa ene CEO ake onole Ntutu, meetae likae tung'ani. Nikipuo ajoki Enkai ashe, kintoomon koyok okonyokie, nekira losotua, nekira iltung'anak oitoomon koyok okonyokie ina olong. Naa ore ina olong kenak ilasho muj le Narok East. Ashe oleng. Kajo taa dii sinanu ore enaa enatejo kulo satiman le Pentagon orkeek onyokie, kijoki Enkai ashe nikijoki Gavana Ntutu tenkaraki enkigerore nitadamua Ole Kargwali. Kayieu naomon oltim lolesini ebaiki enebaiki olosho lang pookin emaishakinoto enkang Ole Kargwali nemikiyieu ai siasa. Ore siasa nikiyieu inoolong naa naarepi osatima lenkang e Museka nerepi olayioo le Mesheti. Kijoki Enkai ashe tenkaraki enaitutumo nelotu adamu yiok aigerokino CEO. Kaomon taa olosho lang ajo emaishakinoto maape aarrep Enkai nikirrep lelo lewa amu kenare lelo. Ashe oleng. Ore taa sinye nanu ara orpayian kitok otii atua kulo murran laa ninche oing'oru olorika le parliament ole MCA netishipakinote iltung'anak enkang e Paul, meetae kigilat nemeetae kiporori, ijo ketiu anaa ais, etii irpurkol leis, ildama leis, irkokoyo leis. Ore ninye yiok irkitoip naa nakara irkarash yiok kinchopo irmiintoni. Neeku kajoki nanu irkitoip lainei ebaiki enebaiki, olalang doi layieu nikipuo yiok enkima, naa ekipuo anaa loomenye, naa ekipuo kishipa. Naa Ole Ntutu kirrinyoki enashe amu ore pee kiata ilo sirua naa Ole Ntutu oishoo yiok. Mikiata yiok aing'oru enikirrep. Enyor duo niata enkorika nabaa, Ole Ntutu ake kirrep piiton iyiolo, meeta oltung'ani oji Paul. Ashe oleng. Lila, Nikincho olakili, nikincho kamati, nikincho. Thank you very much wa kijana wangu. Kaomon taa sinanu ntae era oshi Penteco top 10. Etii Lemisos, etii Chanki, etii ole Pariken erikito yiok aa chairman, etii ole Leng'ues, etii ole Meshuko, etii Kabaya, etii ole Parsoit, etii ole Lila, etii ole Nkamasiai. Kaomon intae iltung'anak le Narok East ashu le Narok County eishunye naa ng'amu ekirreshito ntae anaa Narok East. Aomon Narok North, Narok South, entusuju orgavanai lang, orpresident lang, orikito yiok pookin, oitushula yiok, karibuni. Ootu amu kianyita ntae. Thank you. Ore enaa enatejo Pentagon le Narok East ashu ormurrano le Ntutu, ore teniaba ormarei le Kargwali le Paul, CEO le Public Service, kiata entumo ashu shai sapuk naterretenaki ilarin ashu olari musima erreshitoi Mheshimiwa Patrick Keturet Ole Ntutu aisho enashe nikincho Enkai natuutaka Ole Ntutu meishoo Paul esiai. Ore Paul netaa enkerai kirotet tele osho le Narok County toolpurko, tooldamat orkeek onyokie. Kayieu najoki olosho le maa, ore tenkaraki ilo akiro oilepua, emaa pailepunye Enkai, nikilepunye Ole Ntutu, nikilepunye Paul, nikiomonoki Enkai peeshuko Ole Ntutu metaa ore peeshuko nigil aitadou irng'anayio laijo lelo. Ore enkae, kayieu najoki irmemere pookin le Narok East. Ore ina olong naa yiok oonya ntaleng'o, ore enkang Ole Kargwali ekira yiok irpayiani loontaleng'o, osinkolio ake neoshokini Ole Ntutu nkaik, neoshokini Paul nkaik, nelo osirua aikunari nejia. Kayieu najoki irmaasai pookin, ore kira yiok oltim lole Ntutu, kiterretenate, kemanu Ole Ntutu aok siruai, nikitii tenebo.